vo vi we, hau Akashvani Kohima, tsie puotei keba 5 di tsievu 55 te, süla Angami nu mhathochie sedetatuo. Medokhrinuo Khezhie bu thedzeko kepushütuo. Thedze cayieko, thie kijü peteu nu International Day of Yoga teisozhau peba zhie. Medan Kilonser Neiphiu Rio-e Kewhira Nagaland Institute of Medical Sciences and Research nu MBBS mhathochieu puotei nu sedelieketuo merü keba pushü. Nagaland nu lumpy skin disease kechüu telie baketa Directorate of Animal Husbandry and Veterinary Service kitsa nu pushüte. Thedzeko pede kepushütuo. Thie kijü peteu nu yoga teisozhau peba zhie. Ato Kilonser Narendra Modi-e New York, US nu United Nations Headquarter nunu mhathochieu tashü. Seyie 180 kezie yoga la thenu mü di vor kepekrolie. Nagaland nu rei International Yoga teisozha va thepfüu pebaliete. Youth Resources and Sports Department mu National Ayush Mission Health Department nie Kewhira Indira Gandhi Stadium nunu state level mhathochie puo keseshü. Yoga mhathochie hau nu Nagaland ang La Ganesan, siro central mu state sorkari nu kezhamia huo, NSS mu kephrünuomia huo rei vor kepekrolie. Ato Kilonser Narendra Modi-e kijü peteu nu yoga thau chü kemeya pakeshü la ang-e puo mhatho rei tsheshü. Süsie rei Kewhira Assam Rifles nu kezhako mu chüpahi pete rei Garrison Helipad nunu yoga teisozhau pemvü di mhathochie pebalie. Medan Kilonser Neiphiu Rio-e Kewhira Nagaland Institute of Medical Sciences and Research nu teicie 2023 mu 24 la MBBS mhathochieu puotei tou nu sedelietaketuo merü keba pushü. Ndu NIMSR nu cükecü teiu nu Rio-e shüphrü mhathoko sedeketa mhodzü va puo sa mha morokesuoko rorie lashüketuo pushüte. Nagaland nu lumpy skin disease, LSD kechüu telie baketa Directorate of Animal Husbandry and Veterinary Services-e se mechüu mu mithu khunuo kepereimiako pesishüte. Khunuo mithuko gei tezie zhieru kemhieko geinu kechü hau keyieshü ba, siro kechü hau u gei baketako ruki, u chü gei kechüpfüko par, u mo gei thunu dzü tsaketa, u nhüca mu u mhi nunu puo dzü krukecü chü di telie baketa pushü. Department-e u seyieu nu kechü hau keyie pekra pata kelho la puotou nunu mha morokesuoko chü mu metsilie nu chatha khashüte. Khunuo kepereimiako bu rei u khunuoko gei kechü hau bata liro kerükrie nu u kepenuo ki veterinary centreko ze kepfhesilie di morokesuoko chülie nu pesishüte. Leshüki mu prazhükiko nu kepese mu huohuo pechükecü doko bie pejülieketuo la Nagaland Board of School Education, NBSE-e leshüki pete nu anti-bullying mu ragging hudo puo petho phrelie nu leshüki mhokezha pete pesi lashüte. Leshüki huo nu leshü kephrümia u kepese mu pechü penyükecü la u leshüki rüditaketuo dze rei nyi phi baketa rei pushü. Kepese do hako pete rei kekrü mu themia zho varho baketa pu sashü. NBSE-e leshüki mhokezha pete bu rei kephrünuomia puorei bu haikecü se dzüwa kelho la thehie chü mhachüshülie nu chashüte. Kewhira Pangtong Shanavas sie themiako puotou kemo nunu sorkari kijü mu sorkari vinya rako zekecü baketa pushüte. Puotou kemo nunu thelhi chü keba hako tekelie sie u nyiekecü pediketuo pushü. Nagaland Power and Parliamentary Affairs Kilonser KG Kenye-e Nagaland nu mi kemela thau la Union Minister of Power RK Singh ze kepfhesishü. Nagaland Kilonser-e zhali nhie Union Minister of Law and Justice Arjun Ram Meghwal rei ze kehoushü. Union Minister-e Nagaland nu mi kemela thau la thenu nyü di mhachüshütuo kebako la Kilonser KG Kenye puo kenei se kezashü. Nie thedze keyieshü keba hako News on Air app mu YouTube channel AIR News Kohima nunu rei rünyülievi. Cadi zha 17 nhie Kewhira All Nagaland Taxi Association ANTA Meribuki vakewa nyieu nu le kepesuo puo teliete. Thenieu la mha kega kevo nu le kepesuo puo telie di keyie pie kedi kinu khase baketa Kewhira thena kitsa nu keyieshüte. Themia kesuoko teketuo la thenamiakoe mha kega vozhükecü pushü. Süsie rei thenamiakoe themia kesuoko silie di tekeshümia morei thedze pfhüse vorkeshümia raka 25,000 pie u zhakhra chüshüketuo rei pushü. Thedze huo silie ro pie SDPO mobile number 7005598005 mu North Police Station mobile number 7005986018 nunu thenamia ze kepfhesilie rei vi. Ndu Advisor for Urban Development and Municipal Affairs Zhaleo Rio bu Niuland khro keba Kukovi rünau nu chathe rou mho pe kekhrü mhathou chüshüte. Zhaleoe Chümoukedima, Niuland mu Dimapur District hako nu rei mha kekra chü kehie partazhükecü pushü. Puoe themiako bu keze puo chü di mhachüshülie morokesuo ketarhoshü. Executive Engineer PWD Dimapur Z Inahoto Semae peu chükecü puo mhatho dzeko rei se kezashü. Kewhira nu Directorate of Regional Director, RDSDE North East kesekeshü kehou puo nu Nagaland Advisor of Labour, Employment and Skill Development and Excise Moatoshi Longkumer-e mha kedocü chükecü geinu vi kehie philiezhü mu mhatho mhachü kehoupuo nu rei kruliezhükecü pushü. Ndu Kewhira Raj Bhavan nunu West Bengal Foundation teisozhau pebalie. Kehou hau nu Nagaland ang La Ganesan, Kewhira mu Dimapur nu kelhou Bengalimia, süsie Raj Bhavan nu kezhako mu staffko rei kepekroshülie. Ang Ganesan-e kenei se West Bengal nu themiako kelhou phreshü. Puoe Bengal nu kevorkoe lhitholhietsa u zha vi phi vorzhükecü rei pu sashü. Thedzeko tsite.